Czy to już wiosna? Odpowiedź zawsze znajdziecie wśród dzieci, które, jak to dzieci, wiedzą wszystko najlepiej. Po czym poznać wiosnę? Pytamy tym razem dzieci ze szkoły Fryderyka Chopina w Palatine. Za pomoc w realizacji materiału serdecznie dziękujemy też pani Marioli Ptasińskiej. A teraz już sami posłuchajcie. Co się wydarzy 21 marca? Pierwszy dzień wiosny. Po czym będziemy mogli poznać, że wiosna nadchodzi? Ptaki będą śpiewać. Wszyscy mają dość zimy. Będzie troszkę ciepłej. Dni będą dłuższe. Dobrze wychodzą. Możesz jeździć na skateboard, na rowerze. Pierwsze kwiaty. Śnieg się topi. Po ludziach widać, że nadchodzi wiosna. Nie noszą kurtki, nie noszą buty takie heavy i tak może sukienki. Możemy iść do parku. Będą taci crazy w domu, bo będą mogli szybciej na highwayu jechać. Wesele jest na dworze. Dzień robi się dłuższy i ludzie będą mieć więcej energii. No ale jak jeszcze? Czy znacie jeszcze jakieś inne oznaki tego, że idzie wiosna? Czerwony nos i czerwone oczy. Ludzie będą biegać. Chłopak dziewczyną chodzi. Że będzie chłopak z dziewczyną chodził. Co to będzie znaczyło też, że wiosną? Dejtują się. Co to znaczy dejtować? Żeby się ożenić. Żeby się poflirtować. Co to znaczy poflirtować? Gadać. Tak jak my sobie tu rozmawiamy? Nie, to nie jest poflirtowanie. To nie jest poflirtowanie. Jak ją lubisz, to nie wiesz, jak ma z nią gadać? Gdzie wy macie peace and love? Malujemy się, ubieramy się. Ale to tak zawsze, czy tak akurat dla tego kogoś? Dla chłopaki. Dla chłopców. Całowanie. W takim razie mamy już pierwsze oznaki wiosny. Czy ja rozumiem, że tu ma być jakiś wiersz o wiośnie? Wiosna, wiosna przyszła, wiosna przyszła. Cóż za piękne chwile. Wyleciała pszczółka z ulą, ugryzła mnie w tyłek. A to wszystko przez mą siostrę, chyba ją uduszę, bo na spodniach mi wyszyła różowy kwiatuszek. Brawo. Mamy też piosenkę na przywitanie wiosny, tak? Mamy tutaj autorki. Powiedzcie, jak macie na imię? Izabela Klimowicz. Julia Zych. Wiosna, zielona wiosna, idziemy na zewnątrz. Słońce świeci, ptaszki śpiewają. Wiosna, zielona wiosna, idziemy na zewnątrz. Dzieci rozrabiają w parku, a my śpiewamy tu. Brawo! I na zakończenie jeszcze mamy wspólny wiersz. Raz się pada, a raz deszczyk. Na jeziorze lód już szczeszcze. Błękit nieba, śliwka łuży. Bałwan słońcu oczy mrużę. Koniec zimy. Przerwa. Dzwonek. To nie dzwonek, to skowronek. Brawo. Ja myślę, że po takich zachętach wiosna na pewno przyjdzie nam bardzo szybko.